Segghut èkadhâbu tarètan è dhâlem masalah pernikahan ka'dinto, bahwa orèng manabi ghi' bhuru akaluwarga, manabi ghi' mantan anyar, ka'dinto padâ bân orèng nompa' parao neng è pèngghirra tasè', ènggi. Padâ bân orèng nompa' parao è pèngghirra tasè', angènna ghi' ser-kalesserran, ombân ghi' nè'-kènè'. Dhâddhi ta' osa pasènga', mantan anyar ka'dinto ta' kèra tokar, Ma'. Ta' osa pasènga' ka'dinto. Tapè pasènga'-pasènga' ka'dinto, mau'idhah, bu-dhâbu sè bhâghus ka'dinto dâ' ka mantan baru èkaparlo ketika mantan ka'dinto ampon kalowar dâri, ponapa nyamana, kalowar dâri nyar-anyaran, kalowar dâri bulan madu, ka'dinto parlo mantan ka'dinto èpasènga'. Mangkana dhâbuna Ghustè Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Dhâbuna Ghustè Allah, sènga' orèng lakè' sebagai pamimpinna orèng binè' ka'dinto wajib, parlo, patot hokomma dhâbuna Ghustè Allah kaangghuy menggauli sè binè', kaangghuy ponapa nyamana berinteraksi kalabân sè binè', kaangghuy bil ma'ruf, ngangghuy bu-dhâbu, ngangghuy interaksi, ngangghuy akhlak sè bhâghus. Ka'dinto sè parlo, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli," dhâbuna Rasulullah. Orèng sè palèng bhâghus, dhâbuna Rasulullah, iyâ arèya orèng sè palèng bhâghus ka kaluwarga. "Wa ana khairukum li ahli," bân engko' iyâ arèya orèng sè palèng bhâghus ka tang kaluwarga, dhâbuna Rasulullah. Dhâddhi orèng sè palèng bhâghus mongghu Rasulullah ka'dinto tarètan bânnè sè palèng bhâghus ka kanca, bhunten. Bânnè sè palèng bhâghus ka orèng jhâu, bânnè orèng sè palèng bhâghus ka mitra kerja, bhunten. Tapè orèng sè palèng bhâghus mongghu Rasulullah, èngghi ka'dinto orèng sè palèng bhâghus ka kaluwarga. Pasèra kaluwarga? Binè, ana', tarètan, rèng seppo lebbi-lebbi, ka'dinto kaluwargana abdhina bân ajunan. Mon bhâghus ka rèng seppo, bhâghus ka kaluwarga, bhâghus ka ana' bân binè, ka'dinto abdhina bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng palèng bhâghus mongghu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna abdhina bân ajunan èpakon pakalem mon ka kaluwarga, tarètan. Èpakon pabhâghus mon ka binè, èpakon pabhâghus mon ka ana'. Bânnè pas ngangghuy centaran, tarètan. Yâ, kadhâng kan sè bânnya' pas ngangghuy centaran. Sala sakonè' centar, sala sakonè' pèyar. Yâ, ka'dinto sè bânnya', sè bânnya'. Tapè ka'dinto dhâbuna Rasulullah, "Wa lan yadriba khiyarukum," mon orèng bhâghus ta' bhâkal nokol ka kaluwargana. Mon orèng sè bhâghus ta' bhâkal nokol ka binèna, ta' bhâkal nokol ka ana'na, dhâbuna Rasulullah. Bahkan Rasulullah ka'dinto, bânnè kèng ta' atokar bân Siti Aisyah sakalè, tarètan. Bânnè kèng ta' èambhuli bân Siti Aisyah. Abâ pon bul-ambul padâ, ma' padâ, tarètan. Bahkan sèttong bâkto Siti Aisyah ka'dinto, Rasulullah sareng raji-rajina ka'dinto pernah aghâdhuwân konflik. Raji-rajina Rasulullah ka'dinto nuntut bâlânjhâ lebbi dâri Rasulullah. Rasulullah ka'dinto kan sederhana, ma'. Kadhâng 3 arè, 3 malem dâpor ta' ngokos, biyasa. Sabulân dâpor ta' ngokos, biyasa Rasulullah ka'dinto. Sampè' sèttong bâkto, raji-rajina Rasulullah ka'dinto nuntut bâlânjhâ lebbi dâri Rasulullah. Akhèrra karna nuntut bâlânjhâ lebbi dâri Rasulullah, termasuk Siti Aisyah. Karna nuntut bâlânjhâ lebbi dâri Rasulullah, akhèrra bâdâ konflik neng è kaluwargana Rasulullah. Ka'dinto pas Sayyidina Abu Bakar èparabu sebagai orèng seppona Siti Aisyah. Èparabu Abu Bakar èdhikanè sareng Rasulullah, dâpa' ka dâlem, dâpa' dâ' ka'dissa', parappa'na bâdâ Siti Aisyah, parappa'na bâdâ Rasulullah, pas asareng bân Abu Bakar. Adhâbu Rasulullah ka Siti Aisyah, "Aisyah, ghulâ kaadâ'," dhâbuna Rasulullah, "ghulâ kaadâ' sè ngoca'a napa sampèyan kaadâ' sè ngoca'a, Aisyah? Ghulâ kaadâ' sè ngabâlâ'â, ghulâ kaadâ' sè abhânta napa sampèyan sè abhânta kaadâ'?" dhâbuna Rasulullah. Siti Aisyah pas adhâbu, tarètan, "Ta' ponapa ajunan kaadâ' adhâbu, kor sè ngajhâk lècèk, lho," dhâbuna Siti Aisyah. Ka'dinto Rasulullah, "Ajunan kaadâ' adhâbu, kor sè mon abu-dhâbu sè ngajhâk lècèk," dhâbuna Siti Aisyah. Masya Allah. Ka'dinto mèreng bu-dhâbu kadhi ka'dinto dâri Siti Aisyah langsung sareng Abu Bakar. Abu Bakar kan abana Siti Aisyah. Mèreng bu-dhâbu kadhi ka'dinto dâri Siti Aisyah langsung èpapèyar Siti Aisyah sareng Abu Bakar. Èpacentar lèng-pèlèngnga, tarètan. Sareng Abu Bakar karna todus malo. Padhâbu Sayyidina Abu Bakar, "Awa yaqulu ghairal haqqi ya aduwwata nafsiha." "Mapa bân ngoca' ghâ' jiyâ, Aisyah? Mon Rasulullah rè mon abu-dhâbu apa ghun bhendher ta' kèra lècèk," dhâbuna Abu Bakar. Èpacentar sareng Abu Bakar, tarètan. Pas Siti Aisyah ka'dinto akhèr pas nyorot, tarètan. Nyorot nyalèkè' ka Rasulullah, pas alongghu neng budina Rasulullah. Tako' èpacentar polè bân Abu Bakar. Akhèrra lastarè ka'dinto, tarètan, pas adhâbu Rasulullah, "Inna lam nad'uka li hadza wa lam nurid minka hadza," dhâbuna Rasulullah ka Abu Bakar. "Abu Bakar, empon ta' osa sanèka. Ghulâ ngolok sampèyan ka kanto bânnè kaangghuy napok binè ghulâ. Siti Aisyah nèka makè ana'na sampèyan binè kaulâ, jhâ' aghâjâ', dhâbuna Rasulullah. Kèto luar biasana Rasulullah, bhunten Rasulullah. Makè koca'è kadhi ka'dinto, Pak. Mon jhâ' saèng teppa' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan, kèyaè saompama, kèyaè. Dhân kaulâ atau pasèra sè aghâdhuwân kalowarga, pas binè ngoca' saompama, binè ngoca', bâdâ konflik neng kalowarga, pas binè ngoca', "Èngghi ta' anapa sampèyan ngoca' kaadâ', kèng sè ngajhâk cèk-lècèk sampèyan nèka kèyaè," saompama. Kan peggel, tarètan. Peggel. Tapè Rasulullah bhunten. Bahkan Siti Aisyah ka'dinto pernah sèttong bâkto adhâbu, è bâktona peggel ka Rasulullah. È bâktona Siti Aisyah ka'dinto peggel ka Rasulullah, adhâbu, ponapa dhâbuna Siti Aisyah? "Antalladzi taz'umu annaka nabi." Dhâbuna Siti Aisyah, "Antalladzi taz'umu annaka nabi." Ajunan ka'dinto orèng sè ko-ngako nabi. Dhâbuna Siti Aisyah. Ajunan ka'dinto orèng sè ko-ngako nabi. Dhâddhi, Rasulullah rèya kan orèng ko-ngako nabi, padahal la parcajâ jhâ' Rasulullah ka'dinto nabi. Kèng bhunten Rasulullah, ponapa sè terjadi? Mèreng bu-dhâbu kadhi ka'dinto Rasulullah bhunten, ta' bu-dhâbu, mèsem karo, Pak. Mèsem, tarètan. Apa-napa polana? Mon èlabân ma' rèng binè' ka'dinto atokar pahala, èlabân rèng binè' ta' mennang rèng lakè' ka'dinto. Ta' mennang. Apa-napa polana? Penyimpanan internal la kala ka rèng binè', tarètan. Rèng binè' ka'dinto penyimpanan internal la bisa nyimpen bu-dhâbu sampè' 50.000 kalimat. Mon rèng lakè' 5.000 karo è dhâlem saarè samalem. Dhâddhi mennang adâmma, tarètan. Mon rèng lakè' ngoca' sakeccap, rèng binè' ngoca' sagrunju, mennang adâmma, tarètan. Dhâddhi ampon, manabi orèng binè' ka'dinto parappa'na peggel ka sè lakè', ampon, ta' osa ajâwâb, ta' osa ajâwâb. Dhâbuna Rasulullah, "La yafraku mu'minun mu'minah, in radiya minha, in kariha minha khuluqan, radiya minha akhar." Jhâ' sampè' sè lakè', jhâ' sampè' orèng lakè' ka'dinto sebagai pemimpin keluarga peggel ka sè binè'. Mon kèng bâdâ akhlak sè ta' lebur dhâri sè binè', dhâbuna Rasulullah, "Radiya minha akhar," jhâ' kaloppaè, bâdâ akhlak sè laèn sè èkaleburi sareng sè lakè'. Ompamana cerèmè sè binè', jhâ' karo jhelling cerèmèna malolo, tarètan. Èngghi cerèmè mon kapolan kèng parhatèyan sè binè'. Cerèmè mon kapolan kèng aladhin ka sè lakè'. Kèng to jhâ' kaloppaè jhughân, ma'. Ompamana ngoso' malolo, ghighir malolo sè binè', sampè' mentongngaghi gellas saompama. Sokkor ka Ghustè Allah, sokkorè rèng paparèngnga Allah ka'dinto. Sè binè' tinggal ghighir istiqomah mabellâ gellas saompama. La sokkorè bhunten kaulâ bân panjhennengngan. Alhamdulillah, karo gellas sè èpabellâ. Mon bângko' sè èpènongngaghi kan nambu entar ka masakè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ka'dinto sè kaparlo abdhina bân ajunan. "Fa in karihtumuhunna," dhâbuna Ghustè Allah, "fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Mon sampèyan, dhâbuna Ghustè Allah, mon bâ'na ta' lebur ka binèna bâ'na, mon bâdâ akhlak sè ta' èkaleburi dhâri binèna bâ'na, fa asa an takrahu syai'an, dhâng-kadhâng bâ'na ta' lebur ka sèttong bhârâng, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, tapè Ghustè Allah anyèyapaghi kabhâghusân sè sanget bânnya' neng bhârâng jârèya, dhâbuna Ghustè Allah. Artèna mon ta' lebur ka sè binè', tarètan, pasabbhâr abdhina bân ajunan, la-pola dhâri binè' ka'dinto bhâkal muncul kabhâghusân-kabhâghusân sè bânnya' dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon binè' cerèmè ka'dinto biyasa, tarètan. Lakar èdessain saka'dinto sareng Ghustè Allah, ma'. Binè' ka'dinto, orèng binè' ka'dinto lebbâ' bu-dhâbuna. Can rèng Kobântengnga, can rèng Tamburu Lao', bu-dhâbuna orèng binè' ka'dinto cerèmè, biyasa. Lakar dessainna kadhi ka'dinto sareng Ghustè Allah. Apa-napa polana? Tugassa orèng binè' ka'dinto aladhinè ana'. Tugassa orèng binè' ka'dinto aladhinè ana'. Lakar kaparlo cerèmèna, tarètan. Apa-napa polana? Mon binè' ka'dinto cerèmè, ana' dhuli pènter abhânta. Èngghi. Lekkas pènter abhânta. Wo, mon bâ rèng binè' padâ bân rèng lakè' kabbhi pabâtèka, tarètan. Ana' ta' lem pènter abhânta, buwi makè sampè' 2 taon, buwi pagghun ta' lem tao abhânta. Apa-napa polana? Iyâ rèng lakè' mon ta' ètanya'aghi ta' abhânta, tarètan. Rèng lakè' kan mon ta' ètanya'aghi ta' abhânta. Mon ajhâlingngaghi ana' saompama bâdâ neng seddhiyan, palèng èkoro'è sapa. Ana' omor 2 taon, ana' omor sataon, èsapa karo sakeccapan. Èsapa sakeccapan karo. Dingghâl lastarè èsapa sakeccapan ambu mon rèng lakè'. Ta' nyapa polè, bhunten, karen. Kecuali manabi ana' parappa'na nangis. Mon ana' parappa'na nangis, buru sè lakè' posang. Dingghâl la marè nangis, ambu aroko' polè, èkala' polè HP-na. Èkala' polè roko'na, bhunten, ta' bhânta polè. Manabi orèng binè', karna èkaparlo bu-dhâbuna, èkaparlo cerèmèna ka'dinto, akhèr mon andi' ana' dân ghulâ bân panjhennengngan, binè cerèmè, lekkas pènter abhânta ana' ka'dinto. Apa-napa polana? Bu-dhâbuna orèng binè' ka'dinto è dhâlem saarè samalem bisa èpakalowar, bisa èajhârraghi dâ' ka Ana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebbi-lebbi abdhina bân ajunan dâ' ka ana' ka'dinto usaha ngèrèng, usaha kadhi ponapa, jhâ' sampè', ca'èpon sè ghi' bhuru, jhâ' sampè' kasar ka ana', tarètan. Pateppa' ana' ka'dinto, pabhâghus, pasènga' ana'na abdhina bân ajunan, parèngè pendidikan sè saè, kor jhâ' ngangghuy kekerasan, Ma'. Jhâ' ngangghuy kekerasan. Apa-napa polana Rasulullah ka'dinto orèng sè palèng lembut, sè palèng lemah lembut dâ' ka kaluwargana, lebbi-lebbi ka pottrana, lebbi-lebbi ka kompoyya Rasulullah. Bahkan, sèttong bâkto ka'dinto pernah Rasulullah, sèttong bâkto tarètan, parappa'na asholat, parappa'na asholat berjemaah sareng para sahabat, neng è sojud terakhir ka'dinto Rasulullah abit ta' lem abhungo. Abit ta' lem abhungo Rasulullah ka'dinto, sampè' sahabat ka'dinto nyangka Rasulullah sèdhâ karna jhâ' abit ta' sojud terakhir. Bâdâ sahabat bâk cengngel, aonga'-onga' tarètan. Sahabat sè bâk cengngel onga', "Jhâ' ma' cè' abiddhâ Rasulullah, arapa sè nga' kèng sèdhâ?" Can sahabat sè bâk cengngel ka'dinto. Ternyata bhunten Rasulullah ta' sèdhâ. Dhing la abhungo Rasulullah, lastarè asholat, marèksanè Rasulullah ka sahabat. "Bâdâ napa sahabat ma' ghâridhu?" dhâbuna Rasulullah. Sahabat mator, "Ghi' bhuru ajunan Rasul asojud cè' abiddhâ, sampè' abdhina bân sahabat sè laèn nyangka ajunan ka'dinto ampon sèdhâ, Rasul." Padhâbu Rasulullah, "Enten sahabat, ghulâ bânnè kèng, ghulâ ta' matè. Enten bânnè kèng bâdâ napa, sobung napa? Kèng ghi' bhuru ghulâ parappa'na asojud terakhir," dhâbuna Rasulullah. "È bâktona ghulâ asojud terakhir, kompoy ongghâ ka tengnga ghulâ," dhâbuna Rasulullah. "È bâktona ghulâ asojud terakhir, kompoy ongghâ ka tengnga, dhâddhi ghulâ ta' terro kompoy nèka tergangguwâ. Ghulâ ta' terro kompoy nèka terganggu, bi' ghulâ èantos sampè' kompoy nèka toron dhibi', dhing la toron bhuru dhân ghulâ onga'," dhâbuna Rasulullah. Mangkana ka'dinto carana adidik, tarètan. Mon ana' entar ka masjid, lebur noro' ka masjid, ampon torotè, tarètan. Jhâ' rèng karo dhing entar ka masjid, pas karo entar atokar, kèyaè. Dhing entar ka masjid, pas karo entar aghâjâ', pas karo entar la-nyala, entar rok-ngèrok, ta' pa-napa, Ma', ta' pa-napa. Apa-napa polana? Karna mon na'-kana' kènè' sobung bitonganna, tarètan. Èngghi. Sobung bitonganna, "Rufi'al qalamu an tsalatsin." Na'-kana' kènè' bâdâ tello' orèng, bâdâ tello' golongan sè sobung bitonganna, sobung bâcaan, sobung tolèsanna, tarètan. Pasèra di antarana? Sè partama, kènto na'-kana' kènè' sampè' bâlik. Mon na'-kana' kènè' sampè' bâlik, kènto sobung bitonganna. Dhâddhi, mon pottrana panjhennengngan lebur entar ka masjid, senneng entar ka masjid, la torotè ta' pa-napa. Makè karo entar aghâjâ' ta' pa-napa, tarètan. Jhâ' ghighiri, Ma'. Abâ mon èghighiri kè sapa ambu ta' entar ka masjid, tarètan. Apa jhâ' engko' entar ka masjid èghighiri bân eppa' ambu bhâi entar neng è roma, dung-tèdungan amèn lèker bhâi. La, mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan palebur, mon ana' entar ka masjid, ampon torot, ta' pa-napa makè aghâjâ', apa-napa polana, karna mon ètorot bân dhân kaulâ bân panjhennengngan, ana' kèto ghu'-lagghu' bhâkal lebur entar ka masjid. Ta' pa-napa, karna sobung bitonganna, tarètan. Makè palèt jhumpalèt, ta' ana' kèto sobung bitonganna mongghu Ghustè Allah. Sareng malaèkat ta' ècatet, tarètan. Makè na'-kana' parappa'na pangajiân kadhi kèto nangès awat-towat, aghâjâ' neng è adâ'na kèyaè, sobung bitonganna mongghu Ghustè Allah. Ta' èbitong sareng malaèkat. Laèn bân dhân kaulâ bân panjhennengngan sè la dhâplok kènto, tarètan. Mon pas dhân kaulâ bân panjhennengngan aghâjâ' neng masjid, aghâjâ' neng pangajiân, bânnè karo malaèkat sè nyatet, makè tatangghâna rowa nyatet, tarètan. Apa-napa polana? Laèn bitongan abdhina bân ajunan. Na'-kana' kènè' kèto parlo perhatian dâri abdhina bân ajunan. Bahkan, è sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto pernah asarèn. Asarèn ngemban Sayyidina Hasan, apa nama Sayyidina Husain. Èemban sareng Rasulullah sambi asarèn. Dhing la abit, pas Sayyidina Hasan ka'dinto pas asennè, tarètan. Asennè neng è attassa Rasulullah. Oh, asennè neng è attassa Rasulullah, ya akhirnya karna asennè, budhâk sareng sennè bhâdhân ka'dissa', bhâdhânna Rasulullah. Karna budhâk sareng sennè, èoladhi sareng Sayyidina Anas, èpondhudha sareng Sayyidina Anas pangarana. Èangka'a sareng Sayyidina Anas, èkèla'anna. Dhing la èpondhudha sareng Sayyidina Anas, pas abhungo Rasulullah, tarètan. Abhungo Rasulullah takerjhât, marèksanè, "Napa, Anas?" dhâbuna Rasulullah. "Eh, bhunten, Rasul, jhâ' kènto Sayyidina Hasan asennè, bi' abdhina èkèla'anna èpondhudha." Pas dhâbu Rasulullah, "Empon, empon," dhâbuna Rasulullah, "empon torot." "Ata'lamu, alam ta'lam," dhâbuna Rasulullah, "alam ta'lam annahu man adzahu faqad adzani," dhâbuna Rasulullah. "Napa sampèyan ta' onèng?" "Empon tèghâl, Anas, torot, makè akemmè torot. Sampèyan napa ta' onèng? Jhâ' sèra orèng, sèra bhâi orèngnga mon nyakè'è kompoy ghulâ nèka padâ bân nyakè'è ghulâ," dhâbuna Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan terakhir, kènto terakhir, Rasulullah pernah èghâbây rèn-jhârânan, tarètan. Biyasa, bânnè karo pernah. Biyasa èghâbây rèn-jhârânan sareng Sayyidina Hasan bân Husain. Parappa'na nya'-bânnya'na sahabat èghâbây rèn-jhârânan. Èghâbây rèn-jhârânan dâ' remma, ya Rasulullah arangka', Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain bâdâ neng è attassa. Parappa'na nya'-bânnya'na sahabat, biyasa ka bârâ' ka tèmor kènto, tarètan. Ka bârâ' ka tèmor kènto èghâbây rèn-jhârânan. Akhèrra sahabat sè ngolatè dâlla ta' tahan, tarètan. Sè ngoca'a molè ghellâ' ta' nyaman, tako' parasaan ka Rasulullah. Akhèrra karna la ta' tahan, leddu' dhi-budhina sahabat adhâbu. Ponapa dhâbuna sahabat? "Ni'mal markubu dzaka," dhâbuna sahabat. "Ah, ma' andi' tompa'an ghântheng, kana'," dhâbuna sahabat. "Ma' andi' tompa'an ghântheng," dhâbuna sahabat. Èpèrèng bân Rasulullah, pas Rasulullah adhâbu, "Wa ni'mar rakibani huma." Bânnè karo tompa'anna sè ghântheng sahabat, makè sè nompa' sè duwâ' nèka padâ ghântheng, dhâbuna Rasulullah. Bu, mon teppa' ghâdhân ghulâ bân panjhennengngan, tarètan, makè bânnè kèyaè, parappa'na neng pangajiân èghâbây rèn-jhârânan bân kompoy ta' kèra endâ', Ma'. Poro kèla mè' kèra endâ'. Apa todus ka tatangghâ, tarètan. Tapè Rasulullah, dâri kalemma ka potta, dâri kalemma ka kompoy, makè parappa'na nya'-bânnya'na sahabat, parappa'na nya'-bânnya'na orèng, èghâbây rèn-jhârânan sareng kompoyya. Ridha Rasulullah, rèla, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana dhâbuna Rasulullah ghi' bhuru, sen-pessenna Rasulullah, "Khairukum, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Palèng bhâghussa dhibi'in kabbhi dhâbuna Rasulullah, iyâ arèya orèng sè palèng bhâghus ka kalowarga, bân sèngko' iyâ arèya orèng sè palèng bhâghus ka tang kalowarga, dhâbuna Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ngèrèng usaha abdhina bân ajunan sebagai ummatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, palebur nyonto dâ' ka akhlakèpon Rasulullah. Karna sobung è alam dhunnya ka'dinto sè samporna, tarètan. Sobung sè samporna kacuali Rasulullah. "Man dzalladzi ma sa'a qat, wa man lahul husna faqat, Muhammadul ladzi alaihi Jibrilu habat." Sobung neng è dhunnya ka'dinto, orèng sè samporna sobung salana sama sakalè, kecuali Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi Rasulullah, èolatna dhi ka'dimma saos sareng abdhina bân ajunan. Èolatna di attas, di bâbâ, di adâ', di budi, di kanan, di kacèr, Rasulullah ka'dinto samporna. Terro dhâddhiyâ rèng lakè', terro dhâddhiyâ lakè sè palèng bhâghus, nyonto Rasulullah. Terro dhâddhiyâ rèng seppo sè palèng bhâghus, nyonto Rasulullah. Terro dhâddhiyâ ana' sè palèng bhâghus, nyonto Rasulullah. Terro dhâddhiyâ pamimpin sè palèng bhâghus, nyonto Rasulullah. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kèrana saka'dinto tor pamator dhi bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on pangapora, samoghâ bânnya' barokana sareng manfaatta. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.